Aké je toto písmenko? Auta. Toto. Babka. Toto. Cica. Toto. Děcko. Toto. Ajetička. Toto. Pičauka. Flauta. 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 Toto. Flauta. Toto. Guma. Guma. Toto. Hovenko. Hovienko. Toto. Inga. Inga. Toto. Janko. Janko. Toto. Neviem. Linka. Karolinka. Toto. Čavík. Levík. Toto. Mamka. Mamka. Toto. Nika. Nika. Toto. Ačko. Super. Toto. Pajedejka. Super. Toto. Neviem. To je kve. Poznáme? Kvak. Kve. Kvak. Áno, žabka robí kvak. Toto. Hobota. Lopata? To nie je lopata. Robota povedala. Je robota. Aha, robota. Áno. Toto? Sani. Sani. A poznáš ešte nejaké iné slovo na S? Zajko. Jaj, už si tu. No dobre, ideme ďalej. Toto? Ujo. Nie, ešte pred ujom je takto. Toto je čo? Tatko. Tátko, ujo, áno, toto ďalšie. Čava. Toto je čo? Neviem. Vieš, V, V. ako, Neviem. vláčik, Vači. alebo ja sa volám Sandra, Večaka. Baverčáková. A toto je čo? Tu je Vavečaková. To je Sani, áno, toto je Sani Vaverčáková. Áno, Sani Vaverčáková. A toto je dvojité V. Na tom TV. Áno, dvojité V. Toto je X. X. Y. Y. A toto? Zajko. Zajko.